reynslu mikil í tófærinni. Alltaf gaman að sjá hann. Hann alltaf með sjó. Hann aldrei slegið á sjóinu. Við vonum bara til að sjá hann en það kom yfir hólinn. Það bara einhver læti. Þetta var ekki alveg rétt að leiðin á hlýðin. En við sáum það alveg í hann. Það er leika við okkur í dag. Ég skal viðurkenna það þó að sé alltaf gott að vera Akureyri. Þá er það ekki búið að vera svona síðustu daga. En málið er nú það að það er alveg saman þó rigni. Það er alltaf gott veður. Þannig tekur þetta yfirvegun. Það spurði hvort það tekur eitthvað flikflakkað eins og Ingo. Það var nú frekka fróðulegt. Það eru undan við hvítu. Fer þar að lenda ekki nema 75% grautar.